pryd rhesymol ar gyfer y penwythnos. O, mae eisiau pryd rhesymol bob nos o'r wythnos nawr gyda prisiau popeth yn codi, ynddo fe? Yn hollol, ag ynni'n codi hefyd. A mae'r ddau reseit wy'n wneud heddi yn defnyddio'r ffwrn yr un pryd, felly eich chi'n arbed ynni trwy ddefnyddio. Lot o bethau i feddwl yn byty, ynddo fe? Mae lot o bethau i feddwl am, oes, hollol. Ond mae'r reseit hyn yn digon syml yn defnyddio lot o bethau sydd gyda chi yn y pantry a lot o bethau sy'n ei tymor ar hyn o bryd, felly mae hwnna yn ei hunan yn rhatach. Wynwn sy'n wrth gwrs digon rhad. Wedi torri un wynwn sy'n mawr fan hyn a wedi dechrau ffrio fe am chydig bach o olew. Nawr at hwnna fi'n mynd i ychwanegu'r moron a seleri, un neu ddwy frynen a un darn o seleri, torri fe yn giwbiau a mae hwnna'n mynd at hwnna. So yn y Ffrangeg fyddwn ni'n galw hwnna'n mirepoix. Felly, mirepoix. Mirepoix. Ie, sef y drindod na o wynwn, moron a seleri sy'n sail i lot fawr o reseitiau, o sawsys, i stocs ac yn y blaen. Felly mae hwnna'n mynd i roi blas da i'r cwbl mewn ffordd. Mae seleri'n rhywbeth nawr, mae lot o bobl falle yn meddwl bod nhw ddim yn lico, ond mewn rhywbeth fel hyn, bydde ti ddim yn... Mae'r gŵr di fi, ond bydde fe ti ddim yn sylwi mewn ffordd bod yna. Ti ddim yn sylwi, ond be fi'n licio beth i fe, a'r moron hefyd, mae'n rhoi bach o ansawdd i ti, so ti'n cael bach o crunch. Nice. A at hwnna, 2 ewyn o garlleg, wedi torri hwnna'n fan, felly mae hwnna'n mynd mewn hefyd. A fel arfer, fydden ni'n coginio hwnna am ryw 5 munud, tan bod e'n dechrau meddalu, moron yn dechrau meddalu. Fi'n mynd i wneud y bach yn gynt heddi yn amlwg achos mae amser yn bryn. Ond wi'n mynd i ychwanegu at hwnna 1 tin o tomatos, ond ni'n gwybod bod chi'n gallu cael tins o tomatos am 28 ceiniog. O, mae'n rhad. Falle fy'n arall, mae dwi'n mynd i, maen nhw'n dda. Ie, yn hollol. Maen nhw'n dda. Felly mae'r tin o tomatos yn mynd mewn, a be fi wedi wneud hefyd yw golchi'r tin mas. Mae'r tin dy fi fan hyn, gyda bach o ddŵr, felly fel bod ni ddim yn gwastraffu dy byd, ond a gweud y gweud, fi'n mynd i roi fe nôl yn y fowlen, achos newn ni rinso'r fowlen hefyd. Ti'n gweld sy'n hyn o'r blaen, ie, mae'n syniad dda dri. Wel, o'n i bai am ni, tomatos y tu ôl, mae blas i'n talu am ni, na? Ie, yn union. Felly... Tips o'r top. Tips o'r top. Ne, gallech chi roi stoc os ych chi am. Ag troi hwnna nawr, dod â fe'r berw, a newn ni flasu hwnna gyda gwahanol flaseiddiau. Felly bach o saws soi, 1 llwy fwrdd o saws soi. Mae hwnna'n mynd i roi bach o ddyfnder i ni. Fi licio roi saws carrangon, Worcester sauce. Dwi ddim yn yr yseit, ond mae hwnna'n mynd i roi bach o gic. A felly... Ac eto, mae hwnna'n rhywbeth sydd gyda chi getra yn y cwbwrdd iawn, os ydym eisiau mas o'ch ffordd i brynu fe. Nagos, bendant. A wedyn ni rhyw 1 llwy fwrdd o piwri tomato. Hwna'n mynd mewn. Ag cwbl o beirlysiau, be bynnag sydd gyda chi yn y pantry, yn y cwpwrdd, 1 llwy fwrdd o hwnna. Mae o llawryf dy fi, mae wedi mynd ar goll trwy'n Caerdydd a Llanelli, rwle. Y bay-leaf, ie? Ie, y bay-leaf, ie. Mae fi goeden cyfan yn yr ar, so dyn nhw ddim yn costi dim byd i fi. Ie, na, hyfryd. Oedd y rwlar ar M4. Ie. A wedyn ni, just rhoi halen y pupur yn amlwg. Gadael hwnna nawr i ffrwtian. Wel, fel arfer, fyddwn ni'n gadael am ryw 1/4 awr, tan bod e wedi dechrau lleihau, tewhau. Fe ddim gymaint yna amser dyn ni heddi, ond newn ni adael hwnna. Wedyn ni, ewn ni mlaen at y tato ar y top. Nawr, fel arfer, falle, fyddech chi'n defnyddio tato stwnch, ie? Ie. Ond fi'n neud tatws rosti. Felly, be fi wedi wneud yw, gyda'r daten cyfan yn ei crôn, wedi berwi nhw am ryw 7 i 10 munud, rhyw 6 neu 700 gram o dato, a Maris Piper Desiree neu rhywbeth fel la. A wedyn ni, gadael nhw aeri, a wedyn ni, maen nhw lot yn haws i gratio, a wedyn sy'n eisiau gymaint o goginio ar nhw, achos maen nhw wedi hanner coginio. Achos fi wedi gwneud nhw o blaen, ond heb i cwca nhw, ond fi yn i pilo nhw. O, reit. Na, fi ddim yn pilo nhw, maen nhw'n help weithiau i helpu gratio. Mae'r ffeibr yn y pîl, yn y crôn hefyd. Mae'n thebyg yr yseit o'n i'n dilyn, oedd e'n gweud i bilio nhw, ond fi, clai waith, gwrdd y gyd. Ie, gret. A wedyn ni, gyda hwnna, fi'n rhoi drosto fe gyd, bach o fenyn wedi toddi. So fel arfer bydde ti'n rhoi menyn yn y stwnch. Nawr, mae hwnna'n mynd i gostio'r un pris a tato stwnch, ond mae e jyst yn rhoi dy fath o
ansawdd gwahanol, bach o crunch ar y top. A dyna ni. Fi wedi rhoi bach o halen arno fe. Nawr, ewn ni nôl at yr llysiau. Ac i orffen, wy'n rhoi madarch, rhyw 100 gram o madarch. A just torri reina mewn darnau weddol o faint. Wy'n rhoi rein ar y diwedd achos mae fe'n cael ei goginio eto yn y ffwrn. Reit. Yeah. Just rhyw blas... Ie. A wedyn ni ar ben hwnna, 1 tin o lentils brown. So dyna ble mae'r lentils yn dod mewn. So bach o brotein fyna wedyn, ie? Let's kick it. Ac cymysgu hwnna gyd mewn, a wedyn mae hwn yn mynd mewn yn y tin, barod i'r ffwrn. Dyna ni. Gallech chi ddefnyddio unrhyw fath o lentil, gallech chi ddefnyddio rai oren ac rhoi nhw goginio gyda'r gyda'r saws. Wps. A wedyn ni dros. O, ni'n edrych mlaen i flasu Nerys, a newn ni wneud hynny yn y man nawr, wyt ti'n benni a ddirno hwnna. Ie, pryd rhesymol, ond llawn lliw, llawn blas, sy'n ni'n dychmygu, felly ro'n ni roi'r barn i chi yn y man nawr. Gawn ni flas wedyn ni.